24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos da fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, de Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia, bon weekend na bosnan tur y bon bini awe 5 di december 2025. Awe nos tei manera semper cu tur e noticianan di mas importante. Mi nomber ta Jenny Derks y corda cu semper akinan bo ta haña tur bo noticianan. Bo por follow nos tambe riba Facebook, riba Instagram. Tambe bo ta haña nos riba WhatsApp na 568 9000, cable canal 432 y tambe live stream tanto riba Facebook page y YouTube page di canal 90 FM. Ata aki nos titularnan di awe. Y Aruba ta firma acuerdo pa restructuracion salarial di maestronan. Prome Minister Mike Eman ta cancela su vuelo pa Hulanda. Minister Wever ta presenta e New Economic Outlook pa Aruba. Y baki den bario na San Nicolas, mayan djasabra. Y tambe nos ta bay tin nos noticianan, entre otro Elmar ta adopta rotonde na entrada di San Nicolas y ta inaugura esaki. Y den nos noticianan internacional, militar di Merca a conduci di 22 atake riba supuesto boto di droga den Pacifico Oriental matando 4 persona. Y tambe Netflix ta cumpra studio y negoshi di streaming di Warner Bros. Den un acuerdo di casi 83 biyon dollar. Y nos ta tin tambe nos noticia, awe ta ta 2 in 1 educativo positivo. Laga nos cuminsa cu e prome noticia. Den un momento historico pa Aruba, Gabinete AVP Futuro hunto cu sindicatonan di Simar, SEPA y Topa a firma un declaracion di intencion pa fase 1 di restructuracion salarial di maestronan. E acuerdo ta resultado di shete luna di investigacion y dialogo intensivo bou di supervision di Minister di Educacion, Gerlin Croes, Departamento di Enseñansa, DRH y Duos. E acuerdo ta inclui igualacion di salario entre maestronan di scol primario y secundario a partir di di prome di januari 2026, aumento di toelagen pa schoolleiders, subida salarial pa maestronan cu ta baha cu pensioen y ahuste pa tur persona den e docentenschaal. Fase 2 ta planea pa simplifica e structura salarial, mehora profesionalisacion y introduci un schaal nobo pa e klassenassistenten. Ta trata aki di mas o menos 98 klassenassistenten cu lo haya e ahuste aki. Y pa por sigui cu fase 2, e investigacion ta tumando lugar actualmente. Den investigacion aki ta tene cuenta cu grandura di klas, formanan pa reenforsa structura di cuido pa studiante y maestro, profesionalisacion di maestro como tambe e posibilidad di introduci modelonan pedagogico didactico alinea na e necesidadnan di siglo 21. E cambio ta parti di un plan pa mehora e calidad total di enseñansa y lo wordo formalisa cu presupuesto 2026. Den otro noticia, Prome Minister Mike Eman ta cancela su bishita pa Hulanda. Ta ta planea pa 9 di december durante Interexpo Koninkrijk. E decision a tuma pa motibo di e situacion regional y su responsabilidad pa coordina preparacion y evaluacion di e scenarionan actual. E delegacion di Aruba lo sigui cu su programa, pero Minister Eman no lo ta presente personalmente pa e reunionnan di formacion di un gobierno nobo pa Hulanda y tampoco pa firma e firma di un acuerdo nobo cu Schiphol. Siguiendo cu mas noticia politico, Minister di Finanzas y Economia Geoffrey Wever a informa comunidad durante un conferencia tocante e New Economic Outlook nobo di Aruba. Departamento di Asuntonan Economico hunto cu Comision Macroeconomico ta presenta e proyeccionnan uh, dos biaha pa aña y Minister Wever a ofrece un splicacion cortico pero cla riba e expectativanan di e pais su economia. Nos a convoca un conferencia di prensa pa comparti cu comunidad e e New Economic Outlook, dus pa esun di e di dos pa binti binti sinku. Dos bia pa aña Departamento di Asuntonan Economico hunto cu e Comision Macroeconomico di Aruba ta ya ta presenta e Proyekshonnan ekonómiko. Esaki ta tuma lugá semper den prinsipio di aña i semper den e ya richting e final di aña. I asina ei nos ta ya den prinsipio di aña ta ta proyektá kiko ta bai ta e desaroyonan ekonómiko pa e aña i despues na mas tantu na richting e final ta wak ora kiko a realisá su mes i kon e ekonomia realmente a perform i bo por e ora ahustá tambe bo maneho. Ahustá presupuesto etc. I awe mi ta, pa kuminsá mi ta kontentu di por kompartí ku e proyekshonnan ku nos tawata tin na mei di 2025 a resultá di ta konservativo. i awe nos ta wak ku e resultadonan ta mas positivo. Ora ku na mei di 2025 nos a proyektá un kresementu ekonómiko di 3.2%, for di e Economic Outlook ku awe nos ta presentá bo ta wak un kresementu ekonómiko di 5.9%. Na mei di aña aki nos a pensa ku e GDP, pues e ekonomia, Lo ta bai tin un totalidat di mas o menos 7.3 biyon florin i awe nos ta proyektá esaki na kasi 7.9 biyon florin. Dus bo ta wak ku e performance di ekonomia ta fuerte i e sifranan ta positivo. Un sifra tambe ku mi kier kuminsá kompartí ta ku e sifranan di inflashon Tambe ta positivo ora ku na prinsipio di aña nos a proyektá inflashon pa aña 2025 na 1.9%, awe e proyekshonnan ta ku pa 2025 inflashon lo ta na 0.1% negativo, dus un deflatie i no un inflashon. Esakinan ta mi ta kere sifranan hopi positivo ku ta ya ku ta hasi nos kontentu naturalmente pasobra bo ta ripará ku ekonomia di Aruba ta fuerte, ekonomia ta perform bon. E resultadonan ta visibel y esey ta importante pa gobierno pasobra ta nifica cu cu entradanan ta drenta, desempleo ta ya casi inexistente, tin oportunidadnan economico y entradanan di gobierno ta solido cu ta duna nos den un posicion pa maneha finanzas na un forma responsabel. A komuniká tambe ku den e uitvoeringsrapportage di siman pasá, ehekushon di e presupuesto ta mustra un panorama finansiero positivo. Aruba a rekaudá 83% mas den belasting direkto kompará ku loke normal ta spera, indicando un entrada sobresaliente pa gobierno. Minister Wever a agrega tambe cu e gastonan di gobierno ta keda mas abou cu di tres cuartal y gastonan ta den control. Algun segun siman pasa mi a presenta e uitvoeringsrapportage, e di tres uitvoeringsrapportage, caminda cu nos ta compara E ehekushon di presupuesto i einan bo ta outa wak ku por ehèmpel bo direkte belastingan ta 83% mas di lokual eigentlik ta ku ku bo ta supose tin na e di tres kuartal ku ta mas o menos 75%. Ta konta tambe pa e indirekte belastingannan i bo ta wak klaramente ku e gastunan di gobièrnu ta hopi mas abou di lokual ku en prinsipio lo mester ta na e e di tres kuartal. Dus bo entradanan ta positivo, bo gastunan bou kontrol i esei ta hiba bo ora na sifranan di surplus muchu mas positivo di lokual ku a wòrdu proyektá. Dus mi ta kere ta ta informashon importante pa nos komo gobièrnu pero pa e siudadano tambe i i pa tur esnan ku ta ku ta invertí i ku ta aktivo den den nos ekonomia. E e komishon makroekonómiko ta un komishon ku ta konsistí di diferente stakeholdersnan, dus di departamento di asuntunan ekonómiko, pero por ehèmpel ta usa informashon di Sentrale Bank, di ata, AHATA, fondonan sosial, pa asina tin un kompilashon di tur e datonan di nos pais. I ta usa un modelo, un rekenmodel, un modelo makroekonómiko ku ta saka tur e tipo di datanan aki. Naturalmente ta importante pa pa neem'é kuantu turista ta drentando, kuantu ta stay-over tourists, kuantu ta cruise tourists i tur e faktornan ku ta relevante pa por yega na kalkulá bo GDP, bo kresementu ekonómiko. I basá riba esaki nan ta saka e ora e economic outlook. Ku mi ta presentando awe, e Economic Outlook, i ku lo wòrdu kompartí ku prensa, tambe ku parlamento i ku tur nos nos stakeholdersnan. Ora ku ta prepará e manera mi a menshoná ta dos bia pa aña, na prinsipio i na final. Ora ku ta traha e Economic Outlook semper ta usa algun assumptions riba e gráfiko por wak. Ta bai naturalmente e stayover visitorsnan ta hopi importante, kuantu turista nos tin na Aruba. Kiko ta e kresementu di esaki, kiko ta e average daily rate, dus kiko ta e lokual basikamente wòrdu gastá tur dia, e gastunan di gobièrnu riba término largu i inflashon. I ora bo wak e gráfiko aki bo ta ripará ku den 2025 e proyekshon ta ku e stay over touristnan lo ta subi ku 4.3% kompará ku 2024. E ADR ta 11% mas di aña anterior i e assumption ta ku inflashon manera mi a menshoná awor ta di 0.1% negativo. Tabata Minister di Economia y Finanzas Geoffrey Wever. E proyecto Baki den Bario lo tuma luga mayan djasabra na San Nicolas riba e veld di cancha deportivo dilanti di e pit stop. Prome Minister Mike Eman ta invita bosnan tur pa aprobecha e recogida pa yuda mantene Aruba limpi specialmente den fin di aña. Nos ta para aki na San Nicolas, pa ta specifico nos ta para dilanti di e refreskeria Pit Stop. Of dilanti di Botica Benu di Centro Medico aki na San Nicolas. Nos ta para akinan cu dos proposito, cu un ekipo grandi yegando final di aña fortificando e esfuerzo pa duna cada bario na Aruba e atencion cu nan ta puntrando y e atencion cu nan merece. Y den e caso aki nos ta akinanan pasobra nos ta anunciando cu djasabra awo, Baki den bario lo ta riba e tereno di e cancha deportivo dilanti di Pit Stop y tambe dilanti di e botica Centro Medico. Pa nos e ta importante pa duna nos ciudadanonan e oportunidad aki hustamente den fin di aña cu nos sa cu hopi hende tin e custumber, e bon custumber cu nos ta haci un esfuerzo adicional pa tene rond di nos cas limpi. I nos sa di e reto pa hopi hende ku no tin un kaminda pa hiba e desperdisio, e sushi gratis, p'esei baki den bario t'ei. Na e mes momento nos kier a anunsiá tambe ku awe e djaweps aki, meskos ku tur siman nos ta eskohé un bario, ya ku nos ta na San Nicolas tambe pa e evento di baki di bario djasabra, Nos a haña hopi petishon tambe di diferente bario na San Nicolas, entre otro Village, i awe nos lo ta bishitando kon siudadanonan di Village pa hunto ku Selimar, hunto ku City Inspector, hunto ku DOW duna atenshon speshal na e bario di Village. Nos lo hasi esaki biaha den un esfuerso renforsá ku nos tin e grupo tambe. Di Sunrise Coconut Foundation ku ta bai apoyá e esfuerso di limpiesa grandi aki alrededor di San Nicolas ariba djasabra. Pa nos esaki ta algo sumamente importante. E proyecto Baki den Bario a crece unda cu no ta solamente gobierno di Aruba ta pusha pa esaki, pero comerciantenan tambe a tuma e decision di join y duna un man Pa Aruba ta mas limpi. Prome Minister Mike Eman ta gradeci e comerciantenan hoben cu ta aporta na esaki. Tambe den cada baki den bario ta duna espacio na fundacion pa nos comunidad pa colecta y pa nan por haña e apoyo di e comunidad. Ta importante cu nos tin hobennan cu e sentido di voluntarismo aki, apoyo tambe di Total Cleaning y awe nos kier a anuncia tambe cu tur djasabra Nos ta duna oportunidat tambe na un fundashon hopi speshal, e Fundashon pa nos Komunidat, ku ta perkurá pa tur dia praktikamente nos konsiudadanonan ku tin nesesidat di un ayudo pa ku alimentashon, pero tambe otro tipo di ayudonan sosial. Tei tur djasabra aki ta kolektá tambe e apoyo ku nan mester finansieramente pa por yuda mas famia. Manera ku Rode Kruis ta bisa, bo tin ku yuda nan pa nan por yuda otro. E ta konta tambe pa Fundashon pa Nos Komunidat. Señora Van der Biesen ta aki awe ku nos, e mes lo splika. Awe mainta mi tin e honor tambe di wòrdu akompañá pa un bos importante di San Nicolas den Parlamento di Aruba, un persona ku konosé komo maestra di skol kiko ta biba den e komunidat, kiko ta e nesesidatnan di e komunidat, kiko ta e aspirashonnan di nos hóbennan i ku ta sinti tambe ku e atenshonnan aki ta nesesario pa fortifiká i motivá e famianan pa asina nan tambe por motivá nan yunan pa nos por tin un Aruba mas próspero i un San Nicolas mas próspero. Hopi kontento ku tur e apoyo ku nos ta haña, lógikamente e tim di Algemene Zaken ta aki tambe ku ta asesorá mi, personanan ku hopi dedikashon pa bario, nos tin Raul Gravenstein, nos tin Naomi Maduro, Jackie Agumbero, nos tin Miguel Wever, tur siman trahando duro den bario i manera ku ayera na entrego di. E sertifikado pa e SVT'ersnan, nan ta duna un sertifikado tambe na un persona ku ta yama e Best Buddy, esun ku ta apoyá tur. Nos tin Wendy Pash pa hasi esei pa nos. Fundashon pa Nos Komunidat tambe ta forma parti di e tim ku ta apoyá Baki den Bario i nan lo ta presente pa kolektá Loke ku e pueblo di Aruba por duna pa asina nan komo fundashon por yuda esnan den mas nesesidat. Direktora dje Fundashon pa Nos Komunidat, Gianaika van der Biezen, ta amplia. Mi ta representá Fundashon pa Nos Komunidat, mi ta direktora. Ku esaki mi ta pidi un esaki ta un chèns ku bo persona por yuda kontribuí tambe na famianan den nesesidat. Si bo tin pañanan na kas ku ta bon, tur kos ku ta den un bon kondishon, bo por trese esaki i nos por hasié i duna otro famia. Tambe kosnan di kas, por ta ta un mueble, por ta ta un frishidèl, un stof ku por ta bo ta kumprando nobo, hasiendo kambio den fin di aña, manera nos tur ta gusta drecha nos kas, por ta konan ku ta den bon estado ku bo ke duna un otro famia. Awor e ta mas fásil, bo por tresé pa nos kinan, òf bo por bin sprek af ku un di nos boluntarionan i nos ta bin pasa busk'ele. Hasi esaki ta den temporada di desèmber, lokual por ta pa abo no ta den bon uso, pa un otro famia sigur ku sí. Fundashon no ta yuda solamente ku kuminda so, pero tambe ku diferente artíkulonan di kas, paña, buki, ko'i hunga. Dus ta bo chèns, hasi esaki. Dus bo ta clean up bo kas, hasi tur esaki posibel, trese kinan kinan. I nos ta wara boso. Masha danki. Tawata direktora di Fundashon pa Nos Komunidat Gianaika van der Biesen. I Fundashon Ban Uni pa Nos Kria Nos Muchanan ta selebrá su 24 aña di eksistensia. Loke ku a kuminsá ku yudansa pa 138 mucha, awe a krese te ku 760 mucha ta risibí desayuno na skol. Un sifra ku, segun e fundashon, e ta reflehá un situashon di preokupashon, pero tambe e importansia di e apoyo ku nan tin ku sigui duna. Dus e aña aki nos a selebrá bintikuater aña, otro aña ta bira un aña grandi, bintisinku aña. Nos a kuminsá hopi chikito na ku shen 38 mucha. I awor nos ta sirbiendo 760 mucha ongeveer. Ok. Kiko ta e meta di e fundashon na prinsipio? Kiko kiko a stimulá nos sigui nan? Pa e meta tabata eigenlijk pa yuda muchanan ku ta bai skol sin desayuná. I pakiko? Pasobra nos pensamentu ta ku un mucha ku un stoma bashí no por studia. Dus p'esei nos a lanta e fundashon i esei ainda ta nos meta. Kaminda tin mucha ta bai skol i nan no ta risibí nan nan desayuno, nan ta bai skol sin desayuno, nos ke proveé esei i nos ta propaganda esei na e skolnan tambe. Nos ta laga tur e skolnan sa ku si nan tin mucha ku ta kai den e kategoria ei, laga nos sa i nos ta yuda nan. Tempunan ei bèrdat e tabata hopi grandi, covid a asta hasié pió. Pero e awe la stabilisa. Nos ta, nos tin como tres, cuater aña caba cu nos no ta creciendo. As a matter of fact, hasta nos a baha un tiki. Pasobra a yega un momento cu nos ta mas cu ochocientos mucha. Na, e ta, e ta un grupo basta grandi, pero no lubida, no esey ta over di henter isla. Nos ta yudando, segun mi ta corda, ta 64 scol. Den tur bario di Aruba. I mi di hopi, mi no sa cuanto mucha ta cay den e target group, pero pa mi calculacion segun mi djes 2000. I dus 700 di djes 2000 no ta, e ta val mi. E Fundacion Ban Uni pa Nos Cria Nos Muchanan ta un fundacion cu ta haya yudansa di comerciante, pero cualkier ciudadano cu kier aporta na e fundacion esaki tambe ta posibel, sea cu Por sponsor un mucha of ta hasi un donacion di di nan mesun deseo. Tempo a cuminsa, e fundacion a cuminsa, un mucha tabata costa 25 florin, pero awor cu e costo di bida e ta costa un poco mas cu 50 florin. E señor John, cu ta director di e fundacion Ban Uni pa Nos Cria Nos Muchanan, ta elabora. Nos a cuminsa eigenlijk como un sponsorship program, cualkier ciudadano por sponsor un mucha of e por duna un donacion, nos ta bisa sponsor un mucha pero dia cu nos a cuminsa tabata 25 florin, awor ta costa nos un tiki mas cu 50 florin pa cada luna pa sponsor un mucha, dus bo bisa 550 florin ongeveer pa aña ta costa nos pa yuda un mucha pa henter un aña. Pero den curso di tempo tabatin un desaroyo interesante y esey ta cu e sector comercial a cuminsa nan a cuminsa get involved. Esey y nos tin varios negoshi grandi cu cu a dicidi di aporta na e cosa y esey ta yuda nos masha hopi mes. E ta yuda nos asina hopi cu e aña aki nos a cuminsa na duna algo extra. Antes e tabata solamente un sandwich cu un coy bebe, awo dos bia pa siman nos ta pone algo extra, manera por ehempel awe na hay un afel, otro siman nos por duna un bacoba y riba un otro dia nos por duna nan un nutrition bar of algo asina cu tin toch un balor nutritivo, no? Dus esey a wordo realisa door di sponsorships nan di di e sector comercial. Un di nan locual señor Hoek a approach mi p'e ta esun di Balashi. Martha Balashi a bin cu un iniciativa masha bunita mi ta kere ta ongeveer tres aña pasa, caminda cu nan a pone nos logo riba e bleki di di Malta. Anto rei nan ta duna nos un porsentahe chikito di e benta di di e bebida ei. Entonces e e plaka ku nan ta stort pa nos, nos ta nos ta us'e pa kumpra dus e e pannan enzovoort. Mi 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 no ta bisa ku nos no tin mester di fondo, nos ta nos ta nos por kubri nos gastunan na e momento aki. P'esei nos a disidí tambe di di duna e extra treat laga nos bisa. Nos meta ta pa nos yega na dado momento pa nan haña sinku dia pa siman nan haña algu extra. I Almar a adoptá e retonde di San Nicolas i den un ambiente ku músika di Pasku a sende e lusnan i a inaugurá e retonde pa e temporada aki. Relashonista públiko di Elmar, Audrey Cruz, ta konta nos kon e anochi a bai. Awenochi nos aki nan na e rotonde di San Nicolas, e rotonde na entrada di San Nicolas pa e apertura di e luz y decoracion di fin di aña. Nos aki nan cu e comunidad di San Nicolas y alabes hopi colega di Elmar pa celebra e momento special aki, celebrando tambe 75 aña di Elmar iluminando Aruba, un bunita momento. Señor Robbie Fortin cu ta biba aki nan mes cerca tabatin e oportunidad di cende e luz pa nos, e ta un honor y esta contento cu el a acepta e peticion aki. Elmar a adopta e rotonda di San Nicolas aki pa prome biaha, alabes bo mira pa tras nos a transforma e rotonda aki completamente. Intencion ta pa nos sigui mantene esaki y tambe pa decore pa diferente festividad cu tin durante aña. Elmar como compania cu tin un sucursal na San Nicolas, a nos ta importante pa duna bek na e comunidad di San Nicolas cu nos ta sirbi y alabes tambe pa crea momentonan special hunto cu e comunidad di San Nicolas. Keme nos ta kinan pa celebra fin di aña hunto e comunidad y nos ta contento tambe pa e reaccion cu nos ta ricibi pa esaki. Si, nos ta nos ke invita henter e comunidad di Aruba bishita e pagina di Facebook di Elmar pa asina mira tur e programa di actividad cu nos tin pa fin di aña. Nos tin diferente actividad te cu cuater di januari en conexion cu 75 aña di Elmar y fin di aña tambe. Bishita e Facebook page. Alabes danki na tur e coleganan di Elmar, danki na tur stakeholders y pa e comunidad di San Nicolas gosa di e decoracion. E siguiente actividad ta djasabra awor na Elmar Oranjestad nos tin un show di poppenkast. Esaki ta algo cu ta popular antes hopi y nos ke trece esaki bek. Keme nos tin tres showtime, un ta seis ora y mei, shete ora y mei y ocho ora y mei nos tin show di poppenkast y djadomingo nos tin chicas gaiteras cu ta masha masha popular na Elmar Oranjestad pa henter e comunidad. Nos ta invita tur hende asisti na e actividadnan aki, nan ta pa famia y muchanan di Aruba pa goza y celebra fin di aña y alabes 75 aña di Elmar. E presidente di San Nicolas Business Association, Errol de Freitas, ta sumamente contento cu e rotonde na entrada di San Nicolas a keda adopta door di Elmar. Segun de Freitas, pa basta aña caba nan tabata busca pa e rotonde wordo adopta. E ta splica mas. Cu cu nan a sirbi pueblo, pero cu pueblo a pone su confiansa den nan. Awoki no ta djawo nos ta purbando di haña e rotonde pa nan por a traha kuné. Pero eindelijk nan a logra, anto mi tin ku bisa ku e ta nèchi pa un promé biaha. E ta trese felisidat, e ta trese alegria. Anto mi ta kere ora bo tin un kompania ku e taye di Elmar, Bo ta bai tin e koki progresivo durante di aña ku nan por keda kambia. December diesnuebe nos tin nos famoso Feria di Pasku ku ta bai ta all out den aña aki. Nos tin alrededor di di cuarenta vender. I si esunnan bin di di e e Savaneta tambe ta bai join nos riba dai tin 50 vendor. Nos ta bai kubri full Arubus, Lolita Plaza, e kaminda memei. Nos ta bai tin un line up di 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 musica tremendo, Rincon Boys, Chris Cross and Friends, varios gaita, varios coro ta bai ta presente. I bo por spera tur e e bibidanan di San Nicolas, di Pasco, tur e tur e dessertsnan. Ku bo por bo por imaginá bo. Bo ta bai tin e hendenan ku ta kushiná tur kos a la Pasko i mi ta kere ku ta bai ta un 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 oportunidat hopi grei. Tambe mi mester menshoná hopi di e komersiantenan tambe ta bai join pasobra esunnan ku tin kone di Pasko pa bende nan ta bai bin einanan i bende nan na un baka flako pa hende ku tambe por tin pa nan Pasko. Nos ta felisitá e full e team di Elmar, Eric, Audrey y tur cu tawata tin parti di esaki y San Nicolas pabien esaki ta un otro bon oportunidad pa nos celebra. E presidente Harold de Freitas a indica cu e vision di San Nicolas t'ey y ta keda promove esaki. Tambe a presenta e vision na Parlamento di Aruba y awor comerciantenan ta warda kico ta e movicion cu lo wordo haci pa asina nan tambe como comerciante por desaroya. Nos ta bezig ta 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 bayendo den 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 na tur e departamentonan negoshi papiando ku hende di e vishon i a ser yama nos a wòrdu yamá den un reunion di parlamento ku tabata interesante manera un un bijeenkomst i e kombersashon tabata mi tin ku bisa hopi respetuoso hopi na nivel nos a nos a break e down den tres área ku nos a papia di dje anto ku ta papiando di kon nos tin ku bai trata e desaroyo di San Nicolas. Ya hopi inversionista ta wardando pa gobierno bin y haci mas cu pa regla, pa renova locual ta infraestructura y permisologia. Anto mi ta, bo ta bay weita un San Nicolas, mi ta kere e aña cu ta bay bin, cu ta bay, ami ta sinti cu ta bay ta e aña pa San Nicolas. Nos a, nan a, nan a puntra, nan, bon, eigenlijk nos a, nos a duna nan un beknop, pasobra nos ta bay tin un vervolg reunion na januari, nos a duna nan den e cuater area cu nos ta traha, con nos ta wak. I ki benefisio nan ta bai tin? I i nan a nan a tum'é, nan a hasi hopi pregunta, nan a sali satisfecho i nan mes a bisa nos ku nos tin ku bin bèk pa duna nan e partu pa nos kaba ku e presentashon di esaki. Lokual nos a hasi nos ta yega e dia nos a bisa wak, nos a bin den pas, nos a bin pa tur hende bai di akuerdo pasobra nos no por keda laga San Nicolas asina. Ora eksakto 12 ora i 34, nèt bon momento pa mi kòrda bo ku New India Assurance Tin diferente seguronan pa por cover pa bo, entre otro seguro di cas, seguro di auto y seguro di construccion. Cuts and Curve habri for di 5 or di mainta te cu 10 or di anochi y Subway cu shete sucursal rond di Aruba pa asina bo busca bo pan cu balans perfecto di proteina y berdura. Coffee Break na final di Caya Grandi cu e miho coffee geroost aki mes na Aruba y tambe Optica Moderna cu bo por pasa haci bo test di bo bista, busca bo bril di bista of bo bril di solo, nan tin e servicio vap vap. Nos ta bay un break y ora nos bin nos ta continua cu noticianan internacional y nos lo ta papiando entre otro cu Netflix a cumpra e streaming di Warner Bros. Den un acuerdo di 83 biyon dollar. Pa nos tur pa celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos ta fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferí di un di tur i esun di mas espacioso, ta deseá henter pueblo di Aruba Feliz dianan di fiesta! Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba, ku propiedat i operashon lokal for di. aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. I realisá bo plan ku Alegria Express di CMB, ya ku anan tin awor aki pa préstamo personal ku pago mensual ekonómiko. I pa bo haña sa kuantu bo lo tin ku paga, pa bo kalkulá bo pago mensual, bo por hasi esaki riba iamigo.com. Anto asina bo por disfrutá i mira djawo kaba Kon e Alegria Express lo kumbiní bo? Asina ku ora pasa nan na CMB si bo ta buskando un préstamo personal. I tambe download bo app di Setar i bo app di Pay.away pa asina bo keda al dia ku tur e promoshonnan di Setar ku nan tin ku nan a anunsiá kaba. Diferente promoshonnan pa loke ta trata pa ora bo ta un kliente di Setar ku ta kreando semper konekshon. I laga nos kontinuá ku nos notisianan internashonal. Primeramente, militar di Merka a kondusí 22 atake riba supuesto boto di droga den Pasífiko Oriental, matando 4 persona. Esaki a pasa ayera. E ehérsito merikano realisá su di 22 atake riba boto Sospechá di narkotráfiko den Pasífiko Oriental, e biaha aki matando kuatro persona. Southcom ta bisa ku e barko a wòrdu rastreá for di kuminsamentu di sèptèmber i tabata ligá na un grupo terorista. Operation Southern Spear, kual ta nòmber di e operashon, a kousa investigashonnan di Kongreso i redukshon di kompartimiento di inteligensia di Colombia i Gran Bretaña. Preguntanan ta keda riba e outoridat legal di e atakenan aki, miéntras ku administrashon di Trump ta insistí ku nan ta akshonnan kontra narkoteroristanan. Den otro notisia, Putin i Modi ta anunsiá ekspanshon di lazonan komersial Rusia-India meimei di preshon di Merka. Awe presidente ruso Vladimir Putin a reuni ku prome minister di India, Narendra Modi, na New Delhi i a finalisá un programa di kooperashon ekonómiko te 2030 pa impulsá komersio anual na shen biyon dòler. E akuerdonan planiá ta abarká mehorashonnan di defensa i kooperashon ekonómiko mas amplio, inkluyendo avionnan di guera, energia limpi, konstrukshon di barko, suministro di fertilisante i medidanan di mobilidat laboral. Bou di preshon di Merka riba kompra di zeta, New Delhi a buska pa profundisá lasonan ku Mosku ora ku presidente di Merka Donald Trump a hisa e tarifanan na 50 por siento i India a bira un kompradó grandi di zeta ruso. Analistanan ta advertí di e bishita di Putin na India ku esaki por pone tenshon riba e lazonan ku Union Europeo i Merka. Sinembargo, Putin ta desafiá e preshon di Merka riba India pa e kompra di zeta ruso, señalando ku Merka ta kumpra kombustibel nuklear di Rusia kaba i p'esei India lo mester tin e mesun privilegio. Russian President Vladimir Putin challenged heavy U.S. pressure on India not to buy Russian fuel if the U.S. could do so. Putin is in New Delhi for a two-day state visit. Indian Prime Minister Narendra Modi received Putin at the airport, where they embraced on the red carpet and then drove away in the same vehicle. Putin spoke in comments to Indian broadcaster India Today. As for India's purchases, or purchase of energy resources from Russia, well, I would like to note and have already mentioned this publicly once. The US itself still buys nuclear fuel from us for its own nuclear power plants. That is also fuel, uranium for the reactors operating in the United States. If the US has the right to buy our fuel, why shouldn't India have the same privilege? This question deserves thorough examination, and we stand ready to discuss it, including with President Trump. Putin's comments come as India's crude imports are set to hit a three-year low this month following U.S. tariffs on Indian goods and tightening of sanctions on Russia. US President Donald Trump's administration says India's purchases of cheap Russian oil help finance Moscow's war in Ukraine. The US and European Union, however, continue to import billions of dollars worth of Russian energy and commodities, ranging from liquefied natural gas to enriched uranium. Putin's first visit to India in four years aims to increase sales of Russian oil, missile systems and fighter jets, and widen business links beyond energy and defense equipment. New Delhi and Moscow have strong ties going back to the days of the former Soviet Union, and Russia has been the main source of arms for India for decades. The two leaders will hold summit talks on Friday when they are expected to announce a raft of deals. India and Russia aim to raise two-way trade to $100 billion by 2030. Bo no ta sa ku Netflix a kumpra e studio i negoshi di streaming di Warner Bros. Den un akuerdo di kasi 83 bion dòler? Well, despues di a gana un bidding war, manera ta bisa na ingles, e ta manera un tipo di guera di oferta, Netflix Inc. A bai di akuerdo pa atkerí Warner Bros., inkluyendo su studionan di pelíkula i telebishon i HBO Max. Asina e kompania a anunsiá for di Hollywood, California awe. Ta spera di mantené Warner Bros. Su operashonnan aktual. E akuerdo ta uni e eskala mundial di streaming di Netflix ku Warner Bros. Su legado di kontamentu di storia di siglo largo pa amplia ofertanan, agregá bibliotekanan profundo i kontenido di HBO i ekspandé oportunidatnan di produkshon i kreativo di Merka. Bou di akuerdo, kada shareholder di Warner Bros. Lo risibí 27.75 dòler na cash i 4.50 na akshon di Netflix, ku e transakshon balorá na 82.7 bion dòler. Israel ta aprobá pa partisipá na Eurovision 2026 i vários pais a anunsiá nan retiro. Ayera na e Asamblea General di EBU na Genebra, miembronan a skohe pa no tene un votashon formal i a laga Israel partisipá den e kompetensia di Eurovision 2026 na Viena, Austria. Den e último lunanan, vários emisora a atvertí ku nan lo boikòt e evento debí na e kondukta di Israel den e guera na Gaza i alegashonnan di manipulashon di voto. Despues di e desishon di EBU ayera, Spaña, Irlanda, Hulanda i Slovenia a anunsiá ku nan ta bòikòt e sertamen di kanto di Eurovision di otro aña pa motibu di preokupashonnan humanitario i di balor. was cleared to take part in the Eurovision Song Contest on Thursday by organizers the European Broadcasting Union. The move prompted Spain, the Netherlands, Ireland and Slovenia to immediately withdraw from the contest. Others indicated they could also withdraw. The European force cited the death count in Gaza and accused Israel of openly disregarding rules meant to guard the contest's neutrality. Jose Pablo Lopez, head of Spain's RTVE, said on X that Israel's participation confirms that Eurovision is not a song contest, but a festival dominated by geopolitical interests. Both the Israeli government and opposition leaders celebrated the country's inclusion. The country accuses its critics of mounting a global smear campaign against it. Following a meeting in Geneva, the EBU decided not to call a vote on Israel's participation, saying it had instead passed new rules aimed at discouraging governments from influencing the contest. Germany, a major Eurovision backer, welcomed the decision after signaling it wouldn't take part if Israel was barred. The Eurovision Song Contest has been around since 1956, and it still pulls in a huge audience. The EBU says it reaches about 160 million people, surpassing the roughly 128 million who watched this year's Super Bowl. Israel's participation has long divided opinion in the competition, which has a history of entanglement in national rivalries, international issues, and political voting. Esei ta tur pa nos noticianan internacional. Laga nos continua cu nos noticia educativo cu alabes ta nos noticia positivo awe titula. Test di rosea pa kanser aklamá komo e avanse mas signifikante ku por salba bida den 50 aña. Un test di rosea nobo pa detektá kanser di pankreas trempan ta wòrdu getest aktualmente na den henter Reino Uní i ta wòrdu yamá e paso mas signifikante pa avanse salbador di bida den 50 aña. Desaroyá pa investigadornan na Imperial College London ku finansiamentu di Pancreatic Cancer UK, mas o ménos 1.1 mion British Pounds, a tèst te tèst ta funshoná dor di analisá komponentenan orgániko volátil, VOC, den rosea. Patronchinan di e komponentenan aki ta kambia ora kanser di pánkreas ta presente, asta den e fase inisial. E prueba na gran eskala lo enserá alrededor di 6.000 pashènt den 40 hospital na Inglatera, Escocia y Wales. Anteriormente, un estudio mas chikito di 700 pashent a produci resultadonan prometedor. Cancer di pancreas ta dificil pa detecta trempan pasobra e simptomanan hopi biaha ta hopi vaag. Entre otro, indigestion, dolor di lomba. Pues, mayoria caso, mas o menos un 60% of mas, ta wordo diagnostica mucho laat, ora cu opcionnan di tratamento ya caba ta limita y e tasanan di sobrevivencia ta bira hopi abou, hopi malo. Si e test di rosea resulta efectivo, e por permiti dokternan di cas pa detecta cancer di pancreas hopi mas trempan. Expertonan ta bisa cu esey por Revolushoná kuido i duna hopi mas pashènt un chèns di haña un tratamentu ku lo por salba nan bida. Den kòrtiku, in het kort, e tèst di rosea simpel aki por ta un game changer pa loke hopi biaha ta wòrdu yamá e kanser komun mas mortal, ofresiendo asin aki speransa pa diagnosis mas trempan, tratamentu mas oportuno i potensialmente salbando hopi bida. Noticianan asina semper ta hopi positivo pa nos por tende i pa nos por haña sa di dje kon siensia ta keda avansá den un den maneranan positivo unda ku nos a menshoná pa por salba bida di hende i den kaso aki nos a papia di kanser di pankrias. Sigur ku si e tambe ta alabes nos notisia edukativo di dia. Rekordando bo tambe por ultimo riba New India Assurance su trankilidat pa bo mes ke ta ofresé dor di duna bo diferente seguronan na e mihó prijs na Aruba. Cuts and Curve ta habrí full december for di 5 or di mainta te ku 10 or di anochi. Keto bai, ainda nos tin e ultimo dianan di e aña aki pa asina nos por keda traha ariba nos mihó vershon di nos salud. Subway tambe, manera su shete sucursalnan rond di Aruba, ta ofrece bon saludabel, pan saludabel, balans perfecto di proteina y berdura. Tambe nan tin nan pan nobo cu ta e honey oat bread awor aki, cu bo por haya atrobe bek den nan menu. Oyentenan masha masha danki pa sintonisa 90 Grado, bo kompas den noticia. Awe ta djabièrnè, un dushi weekend, deseando boso pa bai poco poco ariba e weekend aki. Compaña nos un bes mas djamars nos lo tei uh, djesosor di merdia akinan na Canal 90. Ku desi trai control y producer Karina Wever. Ami ta Jenny Ray Dirks. Pasa un bon weekend. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel. Sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei. Ban online bèk. Ban online, fásil mes. Mi ta paga mi kuenta, fásil mes. Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.